En fait, min, miɗo yiɗu ma kono a yiɗaa lan. Je fais mon mieux pour ya faama. An tigi ɗa anndi. Giɗo maa ko e ɓaawo maa. Jooni ɗa anndi ko mi faala. Min ko mun ɗo, mi faala ma jombude dewgal sunna e farilla. Parce que hiɗa waalanoo lan. Si mi jombii ma non kadi a naati, he, hocca, hocca, a yele tun, a yele tun, a yele tun, a yele tun, a yele tun. Jaap! A hocca si mi jombii ma. Je te mens pas, hein. Si mi jombii ma, mi wowlanii ma jawdi ɗun ko funsugol tun, na'i no woodi, be'i no woodi. A nani? Kosan a yaray VIP, nebban na'i wujoɗaa VIP. A seeday wujagol nebban porto. Nebban na'i mi jillindiray ma, leemune no woodi njane, sa haami ɗun a fofay wujoɗaa, yeeso maa ngon hentoto. A nani? Ko patron ɗo wonɗaa gollidude mum. Mi wowlanii ma cuntuuji amen ɗin no waɗaa ñolu haa boni. A nani? Sa jombaama ɗon, haray a seedi e sonja. Miɗo yiɗu ma. Faami, si ko jawdi ɗun ɗon on. Ɗa anndi ko on nun. Ñande yiiduɗe woo ko an woolata, woola, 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 woola. A faami? Non, ko min faala maa koy kadi. Hin, kono min kadi naa fii haray miɗo añi. Kono mi nanay ɓe inna. Ɓay ko enen on. Wo tanke haala moƴƴa no woodi ta wowlu bonka. Ɗa nande, ko atornoɗaa kon, ɗun ɗon waawataa waylitaade e piiji ko Alla yiɗi yarlii kon. Ko innunoɗaa hiɗa faalaa lan kelaade ka. Hee, accu an kadi, accu hokkindirgol ɗun ko sama kala men no wolde ɗun. A innaa lan ɗa faalaa lan kelaade. Mais kono naa soobee. Awa, sa innanno nden ñande, hocca. Fii maa no waalanii lan fii dewgal. Mi salotanoo ko. Min ko mi woni ɗoo, mi ƴamaama han ɓennitaama. Peeran ko howtu ɗun ni. A faami? Voilà. Annda yaa hoolaade piiji. Sa nanaali. Gila ɗun mi nodditiima fayda. Mi inni, a yaali go e gite an. Sa hiwno, en jokkondirayno few. A faami? Voilà, min on non affaire piiji ko boni kon, mi tawaaka ton. Min ko mi woni ɗoo ni. Anndi on peera ma taw? Mi naniino on peera ma. An annda histoire Samba on? Annda biro makko ko tuŋa iwi jombaaka men ɗo? An annda Samba ko ɓii yungoowo liƴƴi? Ene. A annda haa jooni Samba kawraaɓe makko ɓen ko jokki kon mecce makko ɗen o luttir? A annda Samba ko yimɓe binde ndiyan? A annda nene makko ko binde ndiyan iwi? Ko yungooɓe liƴƴi? On ko koɗo ka men ɗo. Ɗa anndi ko on no waawi yaltude inna no faala ma no wa'irɗaa ɗoo ni. An tigi ɗa anndi ndimu maa ngun e no wa'irɗaa non. On no waawi yaltude inna no faala ma mo neene mum iwi ton. O jomba ma acca lan min enen on. Ɗa anndi ko honɗun mi faala. Si mi wowlanii ma. Hocca, hocca décevi lan quoi. Tu m'as déce-, hey, tu m'as démonté quoi. Yo mi démonté ko bonki. Yo mi démonté ko attiɗaa innuɗaa ɗa faala lan kelaade. Donc fii a nanii miɗo jombeede ƴamaama ɓennitaama tolnaama. A waawataa lan. Ko hombo tagi mo? Min kadi, sa jaabike lan ɗun, mi waɗante ko faalɗaa kon. Ko hombo tagi yungoowo liƴƴi? O ƴiiƴan mon ɗan awa yaada. O waawataa jommidiide fes. Ko hombo tagi yungoowo liƴƴi? He, a naattaa o ka amen si ko on ɗon jombay ma. Watta. Ko ko maami woni naatoyen. Kono ko ben gooto an, kono neene makko ko yungooɓe liƴƴi. Hii, jooni non ko ben gooto ma ka. Faamu ko mi on ma, an kadi faaman quoi, he, ay, faaman, on ɗon on waawataa jommindir, c'est que faamu proverbe, ah, ala. Awa Samba, jento mi wowlane Samba, on ben gootoojo ma mo yi'uɗaa ɗon. On yungoowo liƴƴi ɗon no ɓurani lan jogiiɗo 4x4. On yungoowo liƴƴi ɗon no ɓurani lan innugol ɓay ko enen on. Accu ɗin piiji ɗon. Ɗen duwaa heggutude ɗi innugol ɓay ko enen on maa ko enen leñol ngol. En heggitay ɗin piiji. Samba on mo yiɗaa ɗon, mo wela lan, mo waalanoo lan. Kanko kadi jombata lan. Mo wela lan, mo waalanoo lan. Ko honɗun kadi heddi? Samba le uura. A heɓii moodi lammuɗo par, o uura. Si tawi non ko ɗon ɗaa ɓilude hoore ma. Ah! Lan sutoyi ka colu njoori. Billahi. Suto. Kono ɗon. Suto. Ɓe inni haala mo alaa marsata. Gasi ɗon. Accu mi jombe mi teŋirde nagge. Suto ɗon, ɗon ko keri e teeni. Min hocca on mo hiwɗaa ɗo. An uuru ɗon, min haa hannde yiidaali tawi ɗa uuri. Min on ɗo kadi, min on mo hiwɗaa ɗo ni, min ko min si ɗen darodi, ko tawata ko wallinta ma ɓernde, ko ɗun uurata ma. Awa si Samba jombii lan, o uuray. O waawi wa fleur, mi wowlana ma ɗun. Ɗa nande? Biro ma hay kiima. No woniri wo? Biro ma waɗiima donka. Ko honno noddirɗaa lan? Mi feƴƴu. Arɗo wo jirgitay tun ɗum suɓa si tawi hawri e. Yo mi feƴƴu. Hocca jiiɓi hoore ma. Ma hara kan jiiɓi. Ko Samba on ma jombude hocca. Ɗon. A yeeɓi hoore ma. Ko ndu waandu on ma jombude. Kerooru. Deemuuru. Kawraaɓe makko ɓen. Hee, awa peera waɗay ɗon. Peera. Peera waɗii ɗon kadi. E yo ko Samba e Hocca woni jommindirde. Samba e Hocca. Awa, couple-ji filmeteeɗi naɓe e aduna on waɗay ɗon. Samba e Hocca e samburu gooto. No henanii lan o debbo ɗo kadi ko waandu. Ko waandu, ko wakeeru simple woni naatoyde ka wakeeru. Min hay mi monaaki ɗum yandi haaju mon. Hay mi monaaki ɗum waɗi waɗa. Mi faalaa kagoy hari min. Boobo, kaka maa mi hewti. Woni ko jam? Ko jam ko mi nani kon, ko ɗum hewtini lan ka maa ɗo. Kon nanɗaa ko mayde, kaa ko woni? E ɗum no ɓuri mayde. Ene an neene boobo, hakkunde maaɗa e Allah, hakkunde maaɗa e Allah, o jiwo maa fotirɗo ni, daroriiɗo ni, an ko Samba ndu boyeeru okkata? Haa yummira. Wowlu mi nana. An ko ndu boyeeru hakkunde maaɗa e Allah okkata, hiɗa anndi Samba, alaa mo anndaa Samba. En mbaa hersi hoore maa, neene boobo. Wata jaabo lan. En mbaa hersi hoore maa. Mi wonɗaa jaabaade ɗum. En mbaa hersi kun paykun. On ko non alaa waɗande en ko diiwal ɗo. Hii? Ko waɗana ma an kan? Hakkunde maa e Allah. Min ni o waɗana ma an kan. Si a acca. Awa mi okki. Awa accu taw mi yewta ma ko addi lan kon, ko min iwi kan an ari taw ma goy, hinaa an ari tawi lan. Wota okku Samba ko o jiwo maaɗa. Hiɗa anndi neene Samba ko yungotooɓe liƴƴi. Hiɗa anndi neene la Samba on ko yungotooɓe liƴƴi. An ko honɗum ƴettata ɓiɗɗo ma jiwo? Hey, hey. Fotuɗo hattini. Min mi yaa kalmu ɗon. A gayni? Mi gaynaali de, sa jaɓi no mi yewta ma, mi yewta ma. Awa wowlu ko wowlata, ko mi nana. Awa ko mi innuma ko ta waɗu. Waɗataake. Kan woni ko suudu an. Mi yiɗde ndaara. Mi innuma kan woni ko suudu an. Ina min ka suudu ma, kono ko mi woni ka yaasi, ko min accaa ɗo, ko si mi yiɗi ko waɗi woni ko du'aaka kon, ko mi aru mi haalana ma. Ko ono woni haala waalotaako en ne. Ono woni naafiji ɓen ko diiwal ɗo ne. Awa mi okki Hocca mo an Samba. Mi tewi, mi okki mo. An déjà, an a miijitataako. En mbaa hersi o fure neene kun paykun. A yeggitii ko on waɗan maa kon. Hii? Tawata hannde ko an arata inna lan, wota mi okku ɓiɗɗo an on on. Hey. Ɓiɗɗo on ɗon on. Hey, kan a hersi hoore ma. Habbala mi haala ma, hey, kan hey. Hiɗa anndi ko mi salmi ngeeƴe tun mi ari ka maa ɗo. Min wota mi aru ka maa ɗo ŋataa lan dey. Min si tawi hawriɗa annditi furee ko waɗan ma, ko an anndi ɗum ɗon. Awa si no faala aray ɗo e 0 heure na e 5 heures, min mi haajaaka e ɗum. Ɓiɗɗo an on mi okkii mo Samba. Ko ɗum mi anndi. Onon en naafigiyaagal luma lumayaagal mon ngal, haaju an alaa e ɗum. Min mi haajaaka e leñi leñi, mi haajaaka fus. Ɓiɗɗo an on mi ƴettii mi okkii Samba. Ko Samba waɗani lan ko mi waawataa mo yoɓude. Ƴettii ɓiɗɗo an on mi okkii mo. Ko ɗum kadi? En naafigiyaagal woni e mon. Yo Allah walle. Yo Allah walle e ɗum ɗon. Min Allah no wallila. Nani? Allah no wallila. E Allah wallataama ɗon. Samba ko neɗɗo. Min kay ka mi neɗɗo, ko o julɗo ka mi julɗo. Mi okkii mo. Awa neene boobo en huwwondiray. En ɗiɗo. Enen ɗiɗo ko mettinanɗaa lan ɗo, mi accana, si mi accaniima ɗum ɗo, si mi accaniima ɗum ɗo. E haray ko mi anndi kon fof yo yaaru ni. Min fii an on a ronkay. Ko diiwal ɗo a ronkay. Min fii an on min a ronkay. Mi haalaniima ɗum. Ɓiɗɗo an on mi okkitirii mo. Kono woni ngal naafigiyaagal. Iwa ko mun e futuro on tawalan ko an. Habbiila. Woni. Safay. Naam. Eti an tigi ɗa anndi. E mi yiɗu ma, miɗo hooli ma ka. Ah, mi anndi ɗum ɗon tan. Sa yi mi yaltay ɗo, mi sooda dayimenti, mi saaka. Faami, peti heɓa ɗo mura. Ko ɓernde laaɓunde quoi. Faami. Waaw, grand.